E proseso ei a keda aprobá dor di minister di Finansa, pasobra ta bon pa bisa ku den sierto kasonan, anto lei ta papia di esei, ki ora bo por desviá si òf nò for di reglanan di destaho públiko. Anto e minister di Finansa, segun su konsehonan tur kos a bai bon. Anto gobièrnu a tuma un desishon, Konseho di Minister a tuma un desishon pa ku e kámaranan. Ke men henter e asuntu ku ta pone purba moda di pone henter e kos aki solamente riba lomba di Minister di Hustisia, e no ta korekto, ta un desishon di gobièrnu. Gobièrnu a apoderá Minister Navarro pa e bai firma. Ke men si mester bin un reunion, anto mi ta kere ku lokual mester hasi ta bini ku henter gobièrnu, paso ta henter gobièrnu, Gabinete Asjes, ta a tuma e desishon di e Kámara, el a bai na votamentu, ta tin un mayoria, anto mi ta lamentá si ku un eshu asina importante manera Kámara ta komo si fuera efo, hopi hende ta bisa ta dikon anto tin sierto polítiko ku ta kontra di Kámara. Ke men mi ta spera tòg ku sano huisio lo prevalesé. Mi ta kere ku nos tin demasiado problema mas agudo den e pais aki pa ban awor aki ban bèk na un desishon ku a keda tumá legalmente den gobièrnu ku nos ta ban krea mas broyo, mas bochincha tokante di esaki. E punto ta den e kaso aki hopi di e reklamonan ta bin di e frakshon di Pueblo Soberano, ke men koalitiegenoot den e kaso aki. Kon e frikshon ei ta kai den seno di Partido Pais? Bon, manera mi a bisa e ta di lamentá. E ta di lamentá ku un frakshon ta tuma e tipo di aktitut aki. Anto prinsipalmente pasobra tur kos a kana manera e mester a kana. E desishon aki tabata riba agenda di Konseho di Minister. A pidi pa want'é pa bin papi'é den samenwerkende partijen. A papi'é. A diskutié, a bisa ku ora nos a kaba di papié e ta bolbe bai Raad van Ministers, anto den Raad van Ministers ei a tuma e desishon. Kaminda a bisa ku ta bai di akuerdo ku e Kámara pa nan bini. I tòg ta bin un zonido ku nos no ta di akuerdo. Bon, esei e rei pa mi, mi no ta komprendé pasobra bo tin un Konseho di Minister, Anto a yega di pasa tambe ku kosnan di partido pais ku a bai Konseho di Minister anto ku no a haña mayoria. Por ehèmpel, nos no tabata di akuerdo ku e por ta bo Santa Kòrda e persona pa bira direkteur di RDK. Nos no a kere ku e tabata e mihó. E kos a bai den Konseho di Minister anto e proposishon di partido pais no a haña mayoria. Anto mi ta haña ku nos tur, anto nos un sali sapatiá pidi nun reunion públiko. Nos tur mester ta madurá, nos mester respetá demokrasia, anto demokrasia ke men ku tin bia bo puntonan no ta keda akseptá dor di mayoria. Anto den e kaso aki di Kámara, un mayoria den Konseho di Minister ke men gobièrnu a bai di akuerdo kuné. Mas mi no por bisa, ami si ta keda rekordá ku un gran mayoria dje pueblo aki no ta interesá den pleitu entre di polítiko riba kámara. Loke nan ke awor aki ku e kos ei a keda tumá, kontrakt ta firmá pa bin e kámaranan pa nan keda instalá mas lihe posibel. Esei no ta bai solushoná ku lo no tin kriminalidat mas, pero e ta un bon instrument ku ta yuda di hisa e nivel di seguridat den nos pais. Pero e no ta nada ku ta hiba e koalishon na peliger. Bon, ami ta sinta warda, atrobe ami ta sinta warda algun kombersashon ku lo mi tin den e dianan aki promé ku e reunion di Staten. Atrobe ami ta sali for di punto di bista ku nos ta demokratiko, ku nos ta akseptá demokrasia. Gobièrnu a tuma un desishon, gobièrnu a apoderá e minister pa e firma, anto ami ta spera ku sano huisio lo prevalesé.